Šta si ti utrpao? Si neki Fanđo? Fanđo umro pre 100 godina. Malo New York, malo Paris, malo jahte, avioni, malo London i Dubai. Skupe stvari, skup Ferrari, eure, marke, kune, dinari i dolari. Bila je mlada, sve što mama neće plati, pa je prvi dečko stalno morao vodi u Kentucky na piće samo da shvati dok uđe tu da je prati. Sve dok nije naša dugo giselena Kawasaki brum brum. Al nije tajo dugo ni taki, tela je nešto bolje, ne manje makaki. Tela je crne boje, vembare